أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bedir Savaşı'dan sonraki olaylarda bu olaylardan öğrendiğimize göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının detaylarını öğrendik ve orada da ayrıca değişik tarihi olayları da bulduk. Ayrıca onların yanlış olduğunu ve yanlış yorumlarla ve ayrıca bu tarihi olaylarla yanlış imajı Ahmedi olmayanların önüne koyduklarını gördük. Ve İslamiyet'in düşmanları bundan istifade ederek bunu kullandılar. Aynen aşırı organizasyonlarda bu yanlış sözleri alarak onları kullandılar. Bununla ilgili bugün Ömer bin Vahhab'dan bahsedeceğiz. Savaştan sonra onun putperestlikte başarısız olmasından dolayı öc almaya karar verdi ve Mekke'den Medine'ye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek üzere yola çıktı. Fakat Allah-u Teala'nın kaderi daha başka bir şeyi ortaya koymuştu. İman başka bir şey ve sonuç olarak da İslamiyet'i kabul etmişti. Bunun detayı Bedir esirleri arasında da bahsedildi. Ömer daha sonra Müslüman oldu demişlerdi. Refa bin Rafi onu yakaladı. Onun babası Kureyş'in etkin insanları arasındaydı Ömer bin Vahhab. Mekke'de çok acı olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabelerine ve takipçilerine eziyet ettiler. Fakat Bedir Savaşı'ndan sonra Müslüman oldu. Bunun detayları şöyledir. Müslüman olmadan önce o Ümer ve Safvan bin Ümeyye Mekke'de oturuyorlardı. Safvan o zaman Müslüman değildi. Her ikisi de Bedir Savaşı'ndan sonra öldürülen liderleriyle ilgili olarak konuşuyorlardı. Safvan bu liderlerin öldürülmesinden sonra artık hayatımızın hiçbir önemi yok dedi. Ömer, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki sen doğru söylüyorsun dedi. O, ben hayatımı tehlikeye koydum fakat çocuklarımı düşünüyorum. Bu ölüm beni korkutuyor. Çünkü onlar mani veya başka şekilde zorluğa girecekler. Aksi halde bu beni alıkoymamış olsaydı peygambere gider onu öldürürdüm dedi. Çünkü
Oraya gitmek için bir bahanem var çünkü benim oğlumu orada hapsettiler. Safvan sorumluluğu aldı onun ölümüyle ilgili olarak. Ben ölümünden sorumlu olacağım. Onlara ödeyeceğim ben. Onlara bakacağım. Senin hanımın ve çocukların benim hanım ve çocuklarımla beraber kalacaklar. Hayatta olduğum sürece onları koruyacağım ve onların büyümesine yardımcı olacağım. Sen git ve haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldür dedi. Ömer bunu duyunca e, razı oldu yola çıkmaya. Safvan'a bu anlaşmamız benimle senin arasında gizli olarak kalacaktı. Safvan bunu gizli tutacağına söz verdi. Ömer kılıcını aldı, onu biledi, ondan sonra zehire daldırdı ve Mekke'ye yola çıktı Medine'ye. Ömer Mescid-i Nebevi'ye gidince orada Hazreti Ömer radıyallahu anhu orada diğer Müslümanlar arasında oturuyordu ve Bedir Savaşı ile ilgili olarak konuşuyorlardı. Ömer devesini caminin kapısına bağlayınca Hazreti Ömer onu gördü ve kılıç elinde olarak gördü. Onu görünce bu Allah Teala'nın düşmanıdır. Ömer bin Han hiç şüphesiz kötü bir niyetle geldi. Hazreti Ömer oradan ayağa kalktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına giderek onu gizli bir yere aldı. Ey Allah Teala'nın Resulü, Allah Teala'nın düşmanı Ömer bin Vahab kılıcını çekmiş geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelsin. Bunda hiçbir zararı yok dedi. Gelsin içeriye. Hazreti Ömer hemen Ömer'e gitti ve kılıcının bir bölümü omuzundan asılıyordu. Onu tuttu sıkıca ve onu çekti ve onu çağırdı. Diğer Müslümanlar da oradaydı. Hazreti Ömer onlara benimle içeriye gelen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına ve onun yakınına otur. Çünkü ben emin değilim. Bu kişiye güvenmem dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürdü içeriye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in içeriye geldiğini gördüğünde o durumda o kılıcı sımsıkı tutuyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu bırak dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ömer yakına gel dedi. O cahiliye döneminin uygulamasına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selamladı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap verdi. İslam bize daha iyi bir selam öğretti. Sen cahiliye döneminin selamını kullanıyorsun. Selam cennetin selamıdır. Niçin geldin dedi. Ömer, ben oğlumla ilgili olarak konuşmak istiyorum. Siz onu hapsettiniz. Ben sizden bu meseleyi nezaketle çözmenizi diliyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman bu kılıcı neden omuzunda taşıyorsun? Onun cevabı, burada bir iyilik var mı? O bize ne iyilik verecektir? Bana doğruyu söyle dedi. Niçin gerçekten geldin? O söylediğine inanmamıştı. Ömer, yine belirttiğim gibi ben herhangi bir amaç için gelmedim. Gerçekten oğlumun bırakılması için geldim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. Bir gün sen ve Süfyan bin Ümeyye Hatim'in yanında oturuyordunuz ve ölenlerle ilgili Bedir Savaşı'nda konuşuyordun. O gün Safvan'a sen eğer bana ölüm gelmeseydi ve hanım ve çocuklarımı düşünmemiş olsaydım ben gider ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürürüm dedi. Safvan sizden ölümü alarak hanımının ve çocuklarının sorumluluğunu alacağını söylemiştin. Ömer Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i haberdar etmişti. Bunu duyunca Ömer gelince ben şehadet ederim ki sen Allah Teala'nın peygamberisin dedi. Ey Allah Teala'nın peygamberi, bu haber gökten geldi ve bu vahiy sana gelmektedir. Biz onu
yalanlamıştık. Fakat bu meselede üçüncü bir kişi yoktu yanımda. Hakim ve Safvan'dan başka birisi yoktu. Bu konuşmadan hiç kimsenin haberi yoktu. Onun için Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Allah Teala'dan başka hiç kimse bunu size bildirmemiştir. Bizler Allah Teala'ya aitiz ve bizi İslamiyet'e yönlendirdi ve ben bu yolda gideceğim. Bundan sonra Ömer kelime-i şehadet getirerek Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü deyince sahabelere bunu Kur'an-ı Kerim'e öğretin, dini bilgileri öğretin ve oğlunu da serbest bırakın. Sahabe derhal hemen bunu uyguladı, bu talimatı. Ondan sonra Hazreti Ömer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah, ben daima bu nuru ortadan kaldırmak istiyordum, Allah-u Teala'nın nurunu. Dini kabul ettiğince onlara zulüm ederdim. Şimdi Mekke'ye gitmek istiyorum ve orada gidip onları Allah-u Teala'ya davet etmek istiyorum. İslamiyet'e davet etmek istiyorum. Belki onları Allah-u Teala doğru yola iletir. Aksi halde bunun putperestlerin sonucu onlara ben de eziyet edeceğim. Aynen sizin sahabelerinizi eziyet ettiğim gibi. Ben de onları şimdi eziyet edeceğim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi, Mekke'ye gitme izni. Onlara zulüm etmek için değil, Allah-u Teala'ya davet etmek için. Ondan sonra Ömer Mekke'den ayrıldıktan sonra Safvan insanlara, ben size müjde vereceğim, öyle bir haber vereceğim ki bu hemen ortaya çıkacaktır. Bunun sonucu olarak biz Bedir'de yenilgimizi unutacağız. Safvan insanlara daima Ömer'e arardı, kim gelirse Mekke'ye. Sonuç olarak Mekke'ye geldi ve Safvan, Ömer İslamiyet'i kabul etti dediler. Safvan, hiçbir şekilde onunla konuşmayacağım. Hatta ona hiçbir fayda bile sağlamayacağım dedi. Ondan sonra Ömer Mekke'ye geldi ve Ömer Müslüman oldu. Ve Safvan'ın evine gitmedi. İlk önce kendi evine gitti. Ve ondan sonra kendi ailesine duyuruda bulundu ve Müslüman olduğunu söyledi ve onları da Müslümanlığa çağırdı. Safvan bunu şimdi niçin bana gelmediğini ve ilk önce kendi ailesine gittiğini şimdi anladım. O imansız oldu. Artık onunla hiçbir şekilde konuşmayacağım. Ona hiçbir fayda da sağlamayacağım. O zaman Ömer Mekke'ye ulaştı ve Müslüman olmuştu. O Safvan'ın evine gitmemişti. Esas olarak kendi evine gitmişti ilk önce. Putperestler putları gerçek tanrı zannediyorlardı. Bundan sonra Ömer Safvan bin Ümeyye, ya sen liderlerin liderisin. Biz taşlara ibadet ederiz ve biz onlara kurban keseriz. Bu gerçek bir din midir? Ben yemin ederim ki Allah Teala'dan başka ibadete layık yoktur ve peygamber onun Resulüdür. Safvan ona hiçbir şekilde cevap vermedi ne de dikkat etti. Ona doğru yüzünü de döndürmedi. Bu olayla ilgili olarak Hz. Mirza Beşir Ahmet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak Mekke'nin müşrikleri gururla savaşıyorlardı. Şimdi onlar gizli planlar yapıyorlardı Müslümanlar tarafından yenildikten sonra. Ondan sonra Bedir'den sonra birkaç gün sonra kategorik olarak bir tehlikeydi. Birkaç gün sonra Bedir'den sonra Ömer bin Safvan ve Ömer bin Vahhab Kabe'nin bahçesinde oturuyorlar ve savaşta ölenlerle ilgili yas tutuyorlardı. Bununla ilgili olarak konuşmuştuk. Artık hayatın hiçbir önemi yoktur diyordu. Ömer de ben hayatımı tehlikeye koymak istiyordum. Fakat benim çocuklarımı ve
düşündüm ve borçlar beni alıkoydu ölümden. Ve ayrıca oraya gitmek için bir bahanem de var çünkü oğlum da oradadır. Haşa oraya gideceğim ve Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldüreceğim dedi. Ondan sonra Safvan ona garanti verdi. Sorumluluğu alacaktı ölümde ve çocukları için daha önce de belirttiğim gibi sorumluluğu üzerine almıştı. Bundan sonra burada yazıldığına göre herhangi bir Ömer kendi evine döndü. Kılıcını çekti ve dışarıya çıktı. Medine'ye ulaştı. Ondan sonra Hazreti Ömer bu meselelerde çok zekiydi. Ve onu görünce biraz huysuzlandı. Hemen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve Ömer geldi dedi. O bu nedenle ileridedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Ömer'i getir dedi. Ve daha orada bırakmadan önce Ömer'i getireceğim dedi sahabelerine ve onun niyetinden şüphe ettiğini söyledi ve gidin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturun ve dikkat edin. Ondan sonra Hazreti Ömer'i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niçin geldin dedi. Benim oğlum sizin elinizde hapstedir ve onu bırakmanız için geldim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o zaman niçin bu kılıcı omuzuna astın? Bu kılıcı niye soruyorsunuz? Bunda Bedir'de bir iyilik yaptı mı? Çok zekice konuşuyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana gerçeği söyle dedi. Niçin buraya geldin? O cevap verdi. Aynı ifadeyi söyledi. Tekrar etti. Ve söylediğim ne söylemişsem doğrudur. Ben oğlumun serbest bırakılmasını için geldim. İyi dedi. Sen o zaman Safvan ve Kabe'nin bahçesinde plan yapmıyor muydunuz? Safvan çok Ömer hayret etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni öldürmek için plan yapmadınız mı? Unutmadınız. Unutmayın ki Allah Teala bana ulaşmanız için size kabiliyet vermemiştir. Ömer karma karışık oldu ve gerçekten sizin belirttiğiniz gibi bunu yaptık. Sanki Allah Teala sizinle beraberdir ve bizim amacımızı size öğretmiştir. Üçüncü bir kişi yoktu yanımızda. Safvan ve ben bunu tartışıyorduk. Belki Allah Teala bizim planımızı onun için getirdi ve bizim inancımızı sağladı. Ben samimiyet olarak size inanıyorum. Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece mutlu oldu. Şimdi bu sizin kardeşiniz de İslamiyet'in talimatlarını ona öğretin ve suçluyu serbest bırakın. Ve çok kısa bir süre sonra samimiyetle ilerledi ve gerçeğin nurunu aldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke'ye gitmesi için izin istedi. Orada tebliğ yapmak amacıyla gitmek istiyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi. Mekke'ye gidince birçok kişiyi gizlice İslamiyet'e getirdi. Safvan gece ve gündüz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölümünü bekliyordu ki böylece Kureyş'e iyi bir haber ulaştırsın. O aynen sanki aklını kaybetmişti. Bedir'den sonra bazı insanlar da Müslüman olmuşlardı. Bazı kişiler ise kendilerinde 200 vardı. 200'lülük vardı. Abdullah bin Übey bunlar arasındaydı. Allame İbn Kesir El-Bakara 9 ve 10 ile ilgili olarak Bedir Savaşı ondan sonra geldiğinde Allah Teala'nın sözleri yerine geldi ve İslam ve Müslümanlara onur verildi. Abdullah bin Übey bin Suluh Medine'nin lideriydi. Hazreç arasındaydı. Cahillik döneminde Os ve Hacret de onların lideriydi. Onlar Abdullah bin Übey'i vali yapmak istiyorlardı. Bir söylentiye göre onun memleketi onu kral olarak, insanların kralı olarak seçmişti. Bu zamanda İslamiyet'in mesajı geldi ve insanlar İslamiyet'i kabul etmeye başladılar. Fakat
bir vali olarak taç takmayı unuttular. Buna rağmen İslam dinine karşı kıskançlık duymaya başladılar. Şimdi bu İslam dini daha da hakim olmaya başladı. Bedir Savaşı'ndan sonra Müslümanlar çok üzüntü duymaya başladılar bunlar. Görünüşte İslamiyet'i kabul ettiler ama İslamiyet'in sözde takip ediyorlardı ve diğer ehli kitaplar da onlara katılıyorlardı. O güne kadar Oğuz ve Hazreç milletleri onlar putperestlik üzerindeydiler. Onlar aralarından birçoğu İslamiyet'in gerçeğine inanmışlardı. Putperestlikten sonra çok çabucak Medine'de bunlar kaybolmaya başlamışlardı. Ayrıca bazılarının kalplerinde İslam'ın zaferi kıskançlık ateşini yakmaya başladılar. Görünüşte İslamiyet'i kabul etmişlerdi ama insan içinden bu kök sarmışlardı. Münafıkların grubuna katılmışlardı onlar. En hakim olanlar Abdullah bin Ubey bin Suluh çok Hazreç'in çok bilinen lideriydi. Medine'ye gelince onun liderliği onun elinden alınmıştı. Bedir Savaşı'ndan sonra Abdullah Müslüman oldu. Dışarıdan görünüşte Müslüman olmuştu fakat kalbi İslamiyet'e karşı kıskançlık duyuyordu ve ikiyüzlülükle İslamiyet'e karşı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı planlar kurmaya başladı ve belli nedenlerle bu kişi İslam için çok hassas bir durum yaratıyordu. Bu ayrı bir konudur tarihte. Beni Süleym Savaşı'nda Kalkara Kudur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaştan döndüğünde birkaç gün sonra habere geldi. Beni Süleym ve Katfan Kalkara Kudüs'te beraberce bir araya gelmişlerdi ve onlar Medine'ye saldırmak için planlar yapıyorlardı. Kalkara Kudüs'te bir nehirdi, bir kaynar suydu. Onun için bu isim ona verilmişti. Kudur, Necer üzerinde 54 mil uzaktaydı Medine'den. O bilgiyi alır almaz Allah-u Teala'nın peygamberi Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bene Süleym ve Atfan'da derhal onlara meydan okumaları istedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya 300 sahabesiyle Kalkaratül Kudüs'e doğru ilerledi. İbn-i Esa'ya göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'den geldikten sonra 7 gün sonra Ramazan'ın sonunda ve Şevval'in başında Cemaat-i Üla'da bu vaktinin bildirdiğine göre bu zayıf bir bildirmedir. Bu grubun liderliği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da bayrağı Hazreti Ali taşıyordu ve bayrak beyaz renkliydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Hazreti Abdullah'ı İbn-i bin Maktun'u vali olarak atamıştı. Ve ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Seba'yı bir Fata'yı vali yardımcısı atamıştı. Biz her iki olayı da şu şekilde idareci olarak Hazreti Seba yine vali yardımcısıydı. Hazreti Abdullah bin Abdülvaktum normal olarak namazı kıldırmak için atanmıştı. Her neyse düşmanlar bunu bildiklerinde, öğrendiklerinde İslam'ın 300 kişilik bir ordu geldiğini öğrendiler. Beni Süleym ve Belu Atfan bu
haber onlara ansızın geldi ve öyle korktular ki onlar dağın tepesine çıktılar. Korkudan çekildiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla beraber Kudur Vadisi'ne geldi ve develerin ayak izinden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem suyu görüyordu ama hiçbir şekilde herhangi bir düşmanın izine rastlamamışlardı. Bir kişiye bile rastlamamışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerden bir grubu vadinin diğer tarafına gönderdi. Meydan okumadan veya herhangi bir karşılık bulmadan o vadiye ulaştılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada bir kişiyi buldu. Saat denilen bir köleye rastladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bele Süleym ve Bele Etfahin sordu. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece develere su veriyorum dedi. Bazen 4. veya 5. gün onlara su veririm. Oranın yerel insanları o suya gittiler. Bizler tamamen develerden ayrıldık. Onların niyeti savaştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le. O develeri ve diğer hayvanları da ele geçirdiler. 3 gün orada kaldı. Bir söylentiye göre 10 gece kalmıştı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada kaldığı sürece hiç kimse oraya gelmeye cesaret edemedi. Herhangi bir savaş olmadan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zafere ulaştı ve geri döndü. Bir söylentiye göre develer aldığında 500 kişiydi o. Kişiler savaş için gelmişlerdi ve arkada her şeyi bırakmışlardı ve kanuna göre bu savaş ganimetleriydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan farklı bölümlerini aldı. Yarısını her savaşçıya 2 deve verdi ve onun elinde kim gelmişse o köleyi de serbest bıraktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu yolculukta 15 günde Medine'nin dışında kaldı ve Hazreti Mirza Beşir Ahmet onun açıklamasını yaptı. Hicretten sonra Mekkeli Kureyş Arap kabilelerinin kendi tarafına aldı ve bunlar Müslümanların düşmanları oldular. O Arap'ın merkezinde Necet'te yatılıyordu. Beni Süleym ve Beni Uhatfan. Kureyş Mekkeliler özellikle bu 2 kabileyi kendisine bağlı ve Müslümanlara karşı onları kışkırttılar. Milyum Kureyş şimdi gözlerini bu bölgeye Necet'e çevirdi. Bunlarla iyi ilişkiler kurdular. Bu nedenle Beni Süleym ve Beni Utfa'nın davranışları özellikle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e düşman oldular. Kureyş'in kışkırtmasıyla Ebu Süfyan Medine'ye saldırma planları yapılıyorlardı. Onlar doğu bilimci olmasına rağmen onlar bir araya geldiler ve saldırmak istiyorlardı diye bilmektedirler. Onunla savaş ganimetleri uygun da eline geçirmesi. Hz. Mirza Beşir Ahmet Bedir'den döndüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de birkaç gün içinde ulaştı. Çok geniş bir ordunun Süleym ve Atfan bir araya gelerek Kalkarat-ı Kudüs'te Medine'ye saldırma niyetiyle bir araya gelmişlerdi. Öylesine Bedir Savaşı'ndan sonra Kureyş'in ordusu Mekke'ye Müslümanlara saldırma amacıyla yola çıktığında aynı zamanda Kureyş'in Süleym ve Atfan'a mesaj göndererek Medine'ye saldırmalarını ve Ebu Süfyan'ın kaçtığında bu kervandan belki kendi
ekibine Müslümanlarla savaşmak istemiştir. Medine'ye geldiğinde Süleym ve Effan'da daha yeni ayrılmışlardı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem derhal tekrar sahabeleri topladı ve Necet'e doğru ilerledi. Birkaç gün yolculuk yaparak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kalkara'ya ulaştı ve El-Kudur denilen orada Müslümanların gelişinde Beni Süleym ve Beni Utfan dağa sığınmışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara öylesine ayırdı ki ve kendisini vadiye gitti ve hiçbir ize rastlamadı. Orada ancak develerin otladığını gördü. Develerin otladığını görünce vadide sahabeler onları ele geçirdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi ve köleydi o Yeser. O develerle beraber ele geçirildi bu çoban. Bir müddet sonra o Müslüman oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu özgür bırakmasına rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetinde son nefesine kadar çalıştı. İlk Müslümanların Ramazan bayramı, daha sonra Şevval'de Ramazan'ın sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İd-i Fitr'i kutluyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Cehalet döneminde 2 gün kutlama vardır. Bunun önemi nedir? Ona yerel kişiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan önce biz yapıldığı gibi kutluyorduk. Allah-u Teala 2 gün size iyi gün verdi. 2 güzel gün verdi. Sahabeler sordular. Ey Allah-u Teala'nın Resulü bu nedir 2 gün? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İd-i Fitr ve İd-i Adha, yani Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Hiç kimse bu günlerde oruç tutmamalıdır. Esas olarak yemeli ve mutlu olmalıdırlar. Bu 2 günde bayram yerine gitmelisiniz. Medine'nin doğusunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya gider ve bir yolla gider ve başka yolla dönerdi. Bu bir Müslüman olmayanlara çok korku yaratırdı. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir namaz kıldırıyordu, bayram namazı. O zaman çok yağmur yağdığı için camide yapılmıştı. İd-i Fitr ile ilgili olarak Mirza Beşir Rahmet sahip Ramazan'dan sonra Ramazan'ın sonunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sadakatül Fitr'i Allah Teala'nın talimatına göre verdi. Her Müslüman kendi görevine, kendi gücüne göre bir ya buğday ya arpa ya da üzüm vermelidir. Bu ihtiyaç sahipleri arasında tutulmalıdır. Eğer oruç zamanında eğer bir hata yapılmışsa bu onun yerine geçen bir şeydir. Allah Teala'nın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına göre Ramazan'ın sonunda sadakatul fitr her genç veya kadın, erkek herkesten toplanır ve ihtiyaç sahiplerine, yetimlere verilirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının tamamlamasından sonra Müslüman Şevval'in ilk gününde bunu kutlarlar. Bu bayram onlara ibadet gücü verdiğinden dolayı kutlamanıdır. Bu öyle o zaman bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ibadeti bütün bayramda herkes bir yere gelsinler ve 2 rekat namaz kılsınlar. Ondan sonra Müslümanlar tabii ki kendi eğlenmelidirler ve vücudun da bir ihtiyacı vardır. Onun için Allah Teala İslam bayramı bütün ibadetin sonunda koyar.
Cuma namazı da her hafta yapılır ve bütün Ramazan'a yakın olarak yapılan İz el-Adha Haccın ikinci gününde kutlanır. Bütün bu kutlamalar her biri ibadettir. Bu harika bir şeydir İslamiyet'te ve İslamiyet'in gerçeğine ışık tutar. İslam nasıl her Müslümanların davranışlarını Allah Teala'nın hatırlanması için yapar. Bunun içindir ki bayramın sadece eğlenmek için değil, Allah Teala'yı hatırlamak ve ona ibadet etmektir. Ben bu tarihten de İslamiyet'in nasıl her davranışları Müslümanların Allah Teala'yı hatırlamak için yapıldığını söyleyeyim. Bu günlük görevlerinde bile küçük bir şekilde bile oturup kalkmak, otururken, elbiselerini değiştirirken, ayakkabını giyerken, banyo yaparken, eve giderken, evden dönürken, yolculuğa giderken veya yükseğe çıkarken, inerken, arkadaşlarını karşılaşanda ve her bakımdan her yolda hapşırmak veya bütün her şeyi Allah Teala'yı hatırlamakladır. Her Müslüman bunları göz önünde bulunmalıdır. Allah Teala her meselede biz onu hatırlamamız gerektiğini söyler. Öyle durumlarda putperestler Arabistan'ın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu talimatları getirdi. Müşrikler bu kendisi uydurdu bunu zannederler. O deli olmuştur Allah Teala'nın sevgisinden. Bu doğrudur. Dünyevi kişiler onlara delilik olarak gelirler. Gerçeği anlayanları bu İslamiyet'in kendi hayatlarının temelidir. Allah Teala'yı hatırlamak her zaman gerekir. Her işte, her faaliyette Allah Teala hatırlamak gereklidir. Bu zamanda Bedir Savaşı'ndan ve Uhud'dan önce iki olaydan bahsediyoruz. Bunlar uydurulmuş hikayelerdir. Bu gerçek olmadığını biliriz. Bunun ilki İsma bin Mervan'ın öldürülmesidir. O öldürülmüştür. Onun detayları şöyledir. Hazreti Ömer bin Adid Hatni kör bir sahabeydi. Hazreti Ömer ilk önce Müslüman olmuştu Beni Hükmet'in arasında. Hicretin 2. yılında Ramazan'a 5 gün kalmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ömer bin Fitni'yi Esma'ya gönderdi. O Musevi bir kadındı. Mersed bin Said bin Ensari'nin hanımıydı. Müslüman olmuştu kocası. Esma bin Mervan onu öldürme emrini verirsin nedeni sözlü olarak İslamiyet'e küfür ederdi. O Müslümanlara küfür ederdi ve insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtırdı. Ve pis elbiselerini Mescid-i Nebevi'ye asardı ve bu yanlış şeyleri ona atfederler. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göre problem yaratırdı. Hazreti Ömer evine gitmişti geceleyin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e aile uyuyordu ve çocuklarından birini emziriyordu. Ömer onu salladı ve çocuğu annesinden ayırdı ve ondan sonra silahıyla bedenini ayırdı ve Ömer bin Adi Medine'ye geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arkasından namaz kıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirince ondan sonra Mervan'ın kızını öldürdün mü diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu öldürme Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şimdi onu gönderdi. Ben günahkar oldum mu değil mi? Bunun cevabı bilinmez dedi. Ondan sonra bir Arapça idiom
Bu hanımı öldürmek hiç şüphesiz muhalifler bile buna karşı gelemez. İtiraz etmezler. Bu söz sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Bununla ilgili olarak bir söylenti vardır. Bu olaydan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ömer bir Siri'yi çağırdı. Bu kör adama bakınız. Ona kör deme. Onu gören olarak Esma'nın öldürülmesi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Esma bin Marvan'ı öldürme kararı verdiğinde aranızdan bu kişiyi kurtaran var mıdır? Ömer bin Hadi, bunu bitirmek benim görevimdir. Bundan sonra Esma'ya geldi ve kadın hurma satıyordu. Ömer onu göstererek bundan daha iyisi var mı dedi. Onu görerek evine gitti ve eğildi. Bazı daha iyi hurma bulmak için sağa sola bakarak onu öldürdüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine öyle bir kişi Allah-u Teala ve peygamberine yardım eden varsa Ömer bin Adi'dir. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Esma'yı öldürmek gereklidir. Hazreti Ömer eğer Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye savaştan sonra oraya ulaştırırsa ben Esma'yı öldüreceğim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başarıyla savaştan sonra Medine'ye geldiğinde Hazreti Ömer sözünü yerine getirmek için Esma'yı öldürdü. Başka bir söylentiye göre Esma bin Merman onu öldürdükten sonra Hazreti Ömer o yerel bölgeye döndü ve onun oğlu onu görüyordu. Ömer, onu öldürdün mü dedi. Ömer evet dedi. Ondan sonra hepiniz bana karşı birleştiniz. Bana herhangi bir dönem vermediniz. Allah-u Teala yemin ederim ki hepiniz bunu söylediğinizde bu kadın da söylerdi ki ben sizi bu silahla öldüreceğim ve ben ya şehit olacağım ya da öbür dünyaya göndereceksiniz. Beni hikmet açıkça yayılmaktadır. Bundan önce insanlar Müslüman olunca aşikar olarak bunu bildirmiyorlardı. Alama Süheyl'in bildirdiğine göre Esma'yı öldüren kocasıydı. Ve Hazreti Ömer'le ilgili olarak o da kendi kız kardeşini öldürdü ve çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ediyordu. Böyle olunca Hazreti Ömer'in kız kardeşinin ismi belirtilmemişti. Bütün bunlar hikayelerdir belirtilen. Bazı tarih kitapları bunlara da ilave etmiştir. Sahih-i Sitta'da 6 hadis kitabında hiçbirinde belirtilmemiştir. Esas gerçek bu zaman döneminde bazı insanlar yanlış olarak hikayeleri tarihe getirmişlerdir. Esas olarak onları sanki bugünün hakaretleri olarak düşünürler. Bugünün tarih şeriha kanununa göre böyle hakaret yapma şekillerinde bir suçlama yoktur. Biz bunları analize etmemiştir. Biz bunların gerçek olup olmadığını bulmalıyız. Allama Nasreddin Elbani kendi kitabında Siyaset-ül Hadis'te belirttiği gibi Muhammed bin Ömer bin Badbe bu çok zayıf bir muhaddistir. Bu hadislerin zincirine bakarsak örneğin kör olmasına rağmen bu sahabe nasıl bu kadının evine kendisi ulaşmıştır, gitmiştir? Bir şey
devamlı olarak onlara giderse tamamdır. Ama gece tek başına kadının evine gitmiştir ve kendisi. Ondan sonra ikinci soru, o kadını geceliğin nasıl buldu? Nasıl buluyordu bu aile de yalnız uyanıyor ve ondan sonra o kadını sarstı ve ondan sonra hangisi annesidir ve hiç kimse uyanmadı. Ve o anne çocuğunu nasıl süt veriyordu? Nasıl biliyordu bunu? Nasıl olur da anne bu köre görünce kendisini korumadı ve kendisini bu söylentiye göre zorla çocuğu almıştı. Anneden süt imeyen kızı. Bu anne niçin bağırmamıştı? Niçin kendisini korumamıştı? Kocası da orada uyuyordu. Bilmiyordu ne olduğunu. Bilmiyor muydu? İlk önce kör olan sahabe nasıl olur da herhangi bir normal olarak sesten anlar? Bu kadın Esma olduğunu nasıl biliyordu? Belirttiğine göre kadın içeriye girdiğinde farklı farklı hikayeler uydurulmuştur. İçeriye gittiğinde hiç sahabe oraya bakmıştık sağa sola, hiç kimse yoktu. O sahabe kör olduğuna göre nasıl sağa sola bakar? Ben sağa sola baktım ve hiç kimse yoktu orada. Buna rağmen oraya hurmaların iyi olmadığını görüp de ondan yeni iyi bir hurma istemişti. Sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gidip haberi verdiğinde öldürüldü diye geriye döndüğünde oğlu annesini gömüyordu. Bu nasıl olur? Bu hanım öldürülmüş. Ondan sonra kısa bir müddet sonra oğlu gelip aynı yere onu gömmüştür. Kısa bir zaman içerisinde daha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bildirmeden önce daha araştırmalar yapılmıştır bu konuda. Hatta bu konuyla ilgili olarak annesi Asma bin Barban olarak Aleyhisselam'da Asma Ömer'in kardeşi Binti Abi, bu yazara göre Ömer bin Adi onu öldürmüştü. Ömer bin Adi, bazıları da Ömer bin Adi der. Düre'de göre katilin ismi başkadır. Başka bir söylentiye göre hiç kimse katil değildir. Esas olarak bu hanımın kendi kabilesinden hurma satan birisi öldürmüştür onu. Bu söz bilinmeye göre esas olarak katil hurma satan kişidir. Başka tezatlar da vardır. Bazı insanlar onu midesinden bıçakla öldürüldü. Bazıları asıldı, bazıları ise başka şekilde evinde öldürüldü diye söylerler. Siret İbni Hişam'a göre o öldürüldüğünde daha önce Müslümandır demek. Ebu Efek eğer Müslümansa daha önceden, ondan sonra nasıl bu şiiri yazmıştır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ve Vabdi'ye göre Ömer şöyle diyor: ben bunu eğer Medine'ye gidersem bu kadını öldüreceğim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yazarı kör kişiydi. Onun içindir savaşa katılmamıştır ve aynı yazar Vabdi kör olmasına rağmen o katıldı der. Burada bahsedilmiştir. Yanlış ve uydurulmuş hikayeler buraya ilave edilmiştir. Eğer bu yanlış değil ise o zaman örneğin Taberi, İbn Kesir, bütün diğer tarihçiler bunu bildirmesi lazımdır. Sadece birkaç kişi İbn Saad çok küçük bir şekilde bahsetmiştir. Biz başka bir şey güvenilir hadislerde veya tarihte bunları göremeyiz. Vaktiri belki detaylı olarak bahsetmiştir. Hadis kitaplarında bu olaylardan görmüyoruz. Tarih yazarlarında
Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak başka olaylar vardır. Niçin bunlardan bahsedilmiştir? Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri bu kadını öldürmek için gönderdiğinde sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ne sormuş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemekle acaba günahkar mı oldum? Museviler bunu söyler ve Müslümanlar bunu öldürmüşlerdir ve Medine'nin huzurunu bozmaktadır. Hutabari ve diğer Rus aynı şekilde bunu kabul etmektedir. Bene Kuak, Musevilerle Yahudiler arasındaki anlaşmazlıktır. Onun içindir Museviler buna karşı gelmemişlerdir. Ve bu da anlatılan doğru olmadığını gösterir. Aksi halde Museviler karşılık verirlerdi. Aşırı Müslüman mollalar bu çarpıtılmış olayları anlatırlar, çekirler, ellerini alırlar ve ters olarak kullanırlar ve Ahmedilere karşı bunu kullanırlar ve Müslüman buna benzer olaylardan da gelecekte bahsedeceğim. Bu yanlış olaylardır, yanlış hikayelerdir. दूसरा वाकया भी इससे मिलता जुलता ही है, वो इंशाल्लाह आइंदा बयान करूंगा। वो भी वाज़ेह तौर पर साबित होता है गलत है। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر